Gorngv meih m'jangc dorn mbuox meih. Mbuox haaix nyungc? Weic zuqc ndorm meih m'jangc dorn zorqv nyaanh mi'aqv. Dorh gu'nguaaz nzuonx, nzuonx biauv ih zanc. Zoux nyungc? Nzuonx ih zanc, mv nzuonx yie mborqv aqv. Mv zeiz lorqc, yie mv zeiz daaih lorz gong zoux lorqc, yie daaih zorqv nyei auv gong-zinh. O, meih longx haic nyei auv niaa, oc, ziangh horngh haic niaa. Korv-lienh haic ninh. Korv-lienh haaix dauh? O, muangx aac, tov zuiz oc. Yie mbuox dangh meih, meih nyei m'jangc dorn gaav nyei ga'naaiv nyanc liuz daaih mv gaengh bun nyaanh. O, yie mv hiuv niaa, nyungc ninh qiemx zuqc mbu'ziex. Meih daaih lorz gong zoux fai? Naaiv zungv aanx haic niaa. Muangx aac, meih daaih naaiv naaiv, meih m'jangc dorn hiuv nyei fai? Mv hiuv aqv, mv duqv mbuox. Hnangv naaic meih guangc jienv ninh daaih.